Ginawaliwat kami ang manunubos kita. Manunubos kita nagimatay sa krus, dugmahan magkasasalang nangamay sang kanisod. Ikanapulo kag upat na estasyon. Nagsisimbaw, nagdadayon kami haymo, Ginoong sa Kristo, kay didahan mo sa krus ug imong pagsakit, gintubos mo ang nalibutan, kaluoyan kami nimo nga nasakit ka tungod ang Palangkira dinhin katapusan nga estasyon. Ang pagdara kan Hesus ngadto lubnganan, ang paghulira han iya, haiya ug ang pag-utoy haiya, lawas didto hintulo ka adlaw ngadto han iya kabanhaw. dayon ka Ginoamon nga Dios. Ampo. Mahigugmaon nga Hesus, tungod han pagbangon mo didto ha imo lubnganan, katapos han tulo ka adlaw nga imo didto pag-ukoy. Ayaw itugot nga madayon hin paghilubong inin akong kalag hidida han kasal-anan. Ug sanglit kay nabanhaw ka man, mabanhaw man unta ako nga dahan imo grasya. Ngan mabanhaw liwat ako hakatapusan han kalibutan, hin pagkarawat han langit nga imo ginandam, nga iharatag han mga magtinumanon. Mahilungon unta ako ha imo didto ha langit, basi mahagugma ug magdaig ako ha imo ha kadayunan. Amen. Nakasala Ginoo imo ako kaluoyan, nakasala kami nga imo kami pasaylo. Namon hada ka mga langit, pagdayaw namon ang ngaran, ikanimo amon ani mo ginadian, ipasunod ani mo pagbuot dinhatuna sugad ang pagsunda didto. Dagan kalian karon namon nga ginadlaw, ug wala Ginoo namon mga sala, sugad ang pagwala namon nga kasala amon. Nganderi mo kami bayaan, basi diri kami pagdalo ng mga panulay. Kundi bawiya kami ang mga Maya ka Maria, puno kang grasya. Ang Ginoo nga Dios adaha imo, gindadayaw kalabi ang mga babae nga tanan, nang gindadayaw man ang bunga sa tiyan mo nga Jesus. Santa Maria, Virgen sa Jesus, ikaw mo kami kami magpasasala. Diyos ang oras sa namon ikamatay. Amen. Sa Amay, himaya sa Anak, himaya sa Diyos Espiritu Santo. Tugod sa Tusilikan niyo sa Diyos. Yaku na lang. Diyos namon ang kaluoy. Tanang
Dida. Didi ka. Ika, nakisulat ka pa. Siksik, kaluwag naman dito. Ito ka, taba dito. Tawa. Hoy. Dito ka masikip. Masikip dito. Tara dito kita. Ito sa ako. Ang sa ako. Pagkang ko. Kaya ako. Hindi ako. Ayaw itubos nga bumulag at huwain mo